Et puis wali daɣen dagi, wali tagi daɣen, ḥaker la symétrie-nsent. La symétrie-nsent, elle est vraiment incroyable. La symétrie yellan, cuf. Tagi taṭṭayit, neɣ il y a des entailles dagi. Et puis, ḥaker tura wagi. La rigole-agi n dagi, akked tagi n dagi. Kif kif akk. Ḥaker mliḥ, ha. Ad tent-naf dagi. Mqabalent akk. Ad tent-naf dagi. Voilà. Tagi atta. Tqubel tagi. Dagi, c'est une fenêtre, c'est la même chose daɣen akked dagi. Aïe, aïe, aïe. Il y a matière à étudier, dagi, hein. Il y a matière à étudier. Même d ifsawen, même win ufella, hein. Win ufella, ara qi txeẓreḍ s daxel. Rien à voir, hein. Justement, nekkni ass amezwaru-nni, balak c'est une strate, mi asmi nufa akk lecɣal-agi belli ṭṭayin-tent. C'est-à-dire, twalaḍ akka, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ belli, c'est-à-dire, si c'est la nature, c'est trop parfait. Ah ouais, ça. Dagi aql-iyi dans un silence complet. Acu ad d-iniɣ di le reportage-agi, akka xedmeɣ exprès meqqer cwiya. Tzemrem ad twalim en partie, tzemrem ad twalim at yiwet. Acu d lmeɛna-s, quand il y a énormément de matière comme ça, xaṭer nekkini llan wid yettabaɛen, les abonnés-inu akked les fidèles, ḥemmlen la chaîne-agi-inu ɣef lecɣal-agi. Donc, ad wen-sṛewweɣ lecɣal-agi, am akken i ten-ṛewweɣ nekkini. Atan nxeddem-d une randonnée depuis ce matin. Nelḥa-d, newweḍ-d armi d dagi, presque la moitié du chemin. D ṣṣeḥ, ẓriɣ belli akka tura mi d-tsellem ṣṣut-agi n teẓdeǧ, neɣ ṣṣut-agi ubeḥri, mais mačči dagi d annect-agi d l'important. Acu, twalaḍ deg Ṛebbi, la, ḥeqq Ṛebbi, une randonnée dagi, yak a Samir, une randonnée dagi, wallahi lɛaḍim, illa acu twaliḍ. Isma, ma mlik tiban, uk tamecṭuḥt, uk ittafeɣ ugli. Wa ḥeqq Ṛebbi, ar tifin les bouquins akken neqqar deg uxxam, jmaɛ liman. Tura tigi, Samir, nekkini, à mon avis, hein, je suis pas un géologue, mais ce sont des strates naturelles. Yeah. Des strates naturelles, ça n'a rien à voir avec la façon qui yebna, par exemple, ṣṣruj-agi, neɣ tura nekkni aql-aɣ ad nleḥḥu. Acḥal ssaɛa tura yeɛni? 12:10, ilaq ad nini lɣaci belli nebda-d tikli. Depuis 8 heures. Depuis 8 heures, yesɛa rendez-vous, donc nebda-d tikli depuis 8 heures. Mi 12 aql-aɣ nelḥeq-d ar dagi. On a fait la moitié du chemin. Wagi d tejt-agi teslam. Acu kan, wa kan sqa-agi daɣen. Mais mukan, mais est-ce que lǧameɛ, est-ce que baba, est-ce que, ha? Wa ta kan tɣemyar-agi. Wa ta kan tɣemyar. Ha? Lǧameɛ aqdim. Waɛd iruḥ-d yiwen, iɛawed-as, yeqqel yegrareb. Acu t-yesgarben? Ɛerqa kan i s-yegrarben nekkni. Ayɣer? Mais acḥal n snin-agi tura deg wagi qrib? À peu près, yemken wwḍen, yemken 40 sna-agi ḥṣiɣ wwḍen. 40 sna-agi deg wasmi yegrareb? Dagi ara sɛant timeqbert. D'accord. Tagi d taqerrabt, ccɣel taqerrabt. Taqerrabt, qqaren-as taqerrabt. Amek i s-qqaren? Taqerrabt, la tt-id-ufiɣ. Ha-ten iberdan, donc iberdan am wigi tura, ad tḥekkreḍ akka. Ad truḥ tmuɣli-inek. Ar yit jnad, à gauche. Bien sûr, leḥḥuɣ akessar. Donc, yijnad n ukli, at ɣubar, akin. Akin d lebḥer, win d lebḥer, wihin. Akka d Aḥmed, win d lebḥer, dihin. Deffir tiɣaltin d lebḥer. Voilà. Dihin d At Ɣubri, irkelli. Acu ttadinin? Aḥriq Uɛeṭṭar. Aḥriq Uɛeṭṭar. Aḥriq Uɛeṭṭar. Aḥriq Uɛeṭṭar. Am nekkni dihin nesɛa yiwen qqaren-as Aḥriq Uɛeṭṭar. Snulfan des légendes fell-as, qqaren-ak yusa-d yiwen uɛeṭṭar. Après yesɛa yiwen tanegḥelt, yesga-tt-id deg-s, ma tneqneq xaṭi. Après semman-as Aḥriq Uɛeṭṭar, netta d lekdeb, c'est faux, jamais zik ad xedmen taqeṣṭamt-agi, ad yeseg tanegḥelt deg uɛeṭṭar, or que nekkni aɛeṭṭar, ma d-yesɛa taddart, nettqadar-it, leǧwameɛ taddart n zik. Imi ttarran lǧameɛ. Bac ad jemɛen deg-s aberrani, ma d-yas ad xedmen deg-s lǧameɛ. C'est la réunion. Au lieu de ad d-tiniḍ tafrawit, anda ferrun timsal, asmi d-kecmen Waɛraben, beddlen-aɣ isem, rran-t lǧameɛ, yajmaɛu. Mais kif kif, agraw. Ad tjemɛeḍ agraw. Maɛlic. Après, tura, ḥaǧa qed tkemmel tagi, Uḥriq Uɛeṭṭar-agi. Or que la vérité dinna, peut-être fkan, yers-d, yusa-d uɛeṭṭar, effectivement, c'est un étranger. Fkan-as aḥriq. Donc, aḥriq-nni, il lui appartient, non seulement ils l'ont accueilli, non seulement ssensen-t, non seulement fkan-as imensi, mais asmi ulac anwa iruḥ, fkan-as waman ara yezdeɣ. Bac ad iɛemmer tudrin. Amek ttɛemmiren tudrin zik. Imagine, ad tiliḍ kečč akked gma-k, yiwen iferrex ara. Chacun ad inger umkan-nni. Ttawin des étrangers, c'est ce qu'ils sont en train de faire maintenant au Canada, c'est ce qu'ils ont fait en Amérique, c'est ce qu'ils sont en train de faire en Europe. Ad ttawin akk la crème du monde entier. Ad tewwi ndewwer akk s ttawil. D wigi a Ccix Rabeḥ, ya? Hatan, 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 parmi Ad tewwi nɛedda s wadda. Awah, yessud ubrid-inna. Wigi akk sɛan lmeɛna, ɣas. Wagi, pour ton information, ça n'a rien à voir avec Ṣur Ujahliya. Non, wagi déjà ileḥḥu-d aksawen. Iwet-d aksawen, or que Ṣur Ujahliya iruḥ est-ouest, sur l'autoroute. Combien de Ala, nekkni, de toute façon, acu ad d-nini? Nekkni ad d-nesken akka tura les images, ma llan imusnawen, attention, lɛibad, ḥayat-nsen kan qqaren la géologie, hein. Ḥayat-nsen kan qqaren, c'est des ingénieurs, c'est des docteurs d'État. Donc, ad walin les images-agi, ad d-neṭqen, ad d-neṭqen, ad d-asen. Vous n'imaginez pas belli wagi ila ibedd. Hein? Wagi. Wagi, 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 wagi. Ih, justement, ad tɛedda d lḥiḍ. Ad tɛedda d lḥiḍ. Oui. Peut-être c'est un fort, je ne sais pas. Ah, le premier terme que j'utilisais, c'est un fort. Et voilà, mais qui sera par exemple. Mais il faut tailler de Samir, akken ack-iten, anda llan? Ad nkemmel azal. Wara tawwurt-agi? Anta tawwurt? Wara wagi gar. Eh, voilà, justement, hein. Eh, justement, tin tawwurt, atan tenǧer. Eh, tenǧer. Umbeɛd tafeḍ dagi-na, llant xilla n tigi-na. Ad d-inin, ha-tt-an tagi, par exemple, dagi, moi je dirais tawwurt, direct, ha-tt-an, dagi tenǧer, ha-tt-an, wagi tenǧer, voilà, ha-tt-an, ad aliɣ, voilà, dagi tenǧer, ha-tt-an, dagi. Ha-tt-an, ad aliɣ, ad aliɣ deg-s. Ɣer dagi, yeqqim-d uɣalad-nni, in uɣalad d aqdim. Anda yella Samir dinna? Tigi mačči akka i llant. La dduklent-d ar tigi, ɣlint-d ar dagi. Ama xeẓẓer tagi amek tenker, amek telseq akked weltma-s. Tenjer mliḥ, telseq. Tagi la même chose. Donc ɣlin-d akk dagi. Mbeɛd ha-tt-an, tagi nnig-sent i llant. Ṛwaḥ. Ṛwaḥ ad twaliḍ tasi-agi-nni, amek bnant, tidak-nni d ɣelluy i ɣlint. Ha-tent. Ad teẓreḍ amek lesqent wway-gar-asent. Oui. Le vide. Après, ɣlint ar dagi. Ɣlint tidak-nni nnig-sent. Wigi ɣlin. Mais oui, wila wihin. Wagi d aɣli, d aɣli wagi. Illa, rrif-agi ɣer dihin. Am wagi, am wagi d-yeffɣen. Illa, illa, aki, ɣli, ɣli ɣer dagi, ata wayeḍ. Mazal yettkemmil akka akessar. Anda akka i d-yemɣi akk tigi? Dagi banen-d mliḥ dagi. Anda akka iruḥ akka uẓebbuj-agi, kulli fell-as akk i d-yemɣi. Acu lɛeb tura? Teqqneḍ mliḥ, mliḥ a Dali. Ha? Teqqneḍ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ah oui. Ha? Belli d ṣṣur. Voilà. Ad tɣiḍ d tablaḍt, nettat d icerfan yenṭeḍ warwa. Atna. Wigi dɣa, ceggɛeɣ-ak-ten-id di les photos, wigi dɣa d. Voilà. Hada, hada, dagi neɣ la nature. Hada. Ila twaliḍ amek i d-teqqel wa ɣer wa. Awa, ttbinin-a. Si dagi, akka. Yiwet, yiwet kan a wissa. Ad tɣiḍeḍ d yiwen ucruf, netta, netta. Atan ar iḍarren-ik. Asma, t'as pas remarqué belli yesɛa une forme d'une baleine, d'un poisson? Wagi. Neɣ lbaz. Wagi, ala. Ḥakka kan tiṭṭin-ines. Tiṭṭin-ines, plus. Atan yiwen s wadda, atan. Acu? Lḥiḍ nniḍen. Atan. Ṭṭaq-nni yesɛa tiwwura. Anda yella ṭṭaq-agi? Atan, atan am dagi, par exemple. Am dagi, ha. Ha. Atan dagi. Neɣ yella wacu d-yeɣlin dinna? Xaṭi, xaṭi, yesɛa pratiquement akkagi, mkul. Yesɛa, yesɛa. D ṣṣeḥ. Tura ulac akk lbid gar-asen. Mais qu'est-ce qui m'intrigue, c'est taṭuct-agi-ines. Taṭuct-agi-ines. Akessar-agi badda d la bouche-ines akk. Rǧu kan dagi, est-ce que tesɛa tiṭ nniḍen? Ha? Ur tesɛa tiṭ, non? Ulac akk lbid gar-asen. Tesɛa tiṭ, mais d tamecṭuḥt. Ad tɣiḍeḍ, waya, dihin. Tɣiḍeḍ yesɛa une autre forme. Ikemmel d asawen, d afrux, neɣ amek? Aṭas i d-yeɣlin akk ar dagi. Wagi tettwaliḍ akk dagina. Ɣelluy akk i d-ɣlin seg usawen-ina, akk wigina. Ɣlin di tmi ikemmel d asawen. D'accord. Anida? Tagi ceggɛeɣ-ak-tt-id diɣ, ad d-tali les photos. Ad tẓer tiɣemmar-agi amek tga. Oui. Iban ad testeɣzi. Kemmlent akk akkagi. Anta i tura dagi, akessar-agi iban-d mliḥ, ha? Voilà. Hat, hat tagi amek tga? Amek wacu i ketben ɣef menna deg tira? Xamen zik ur ketben ara. Wa tagi daɣen. Tagi d aceggeɛ-ak-tt-in la photo. Yeɛni, bac ad iẓer lɛebd anect-ilat n tɣemmar-agi, ad d-aẓar ifazen ad d-hali, akken ad iḥṣu yiwen lɛebd acḥal meqqrit. Acu bɣa dinna, dinna? Ad tẓer tura amek lesqent tagi. Ṣaḥ. On dirait à l'origine ṭṭwiqa neɣ amek. Ḥakra. C'est vrai. Dagi taillé. Dagi taillé, c'est la même chose. a trop de, smeḥ-iyi kan. C'est pas normal, c'est pas du hasard. Regardez bien, bien la photo-agi. Ḥaker la photo-agi lɛaliya. Wali, cuf. La pierre-agi teɣzi, wa snat n tlemmast amek gant, wa la quatrième-agi. Et puis, wali daɣen dagi, wali tagi daɣen, ḥaker la symétrie-nsent. La symétrie-nsent, elle est vraiment incroyable. La symétrie yellan, cuf. Tagi taṭṭayit, meɛqul, il y a des entailles dagi. Et puis, ḥaker tura wagi. La rigole-agi n dagi, akked tagi n dagi. Kif kif akk. Ḥaker mliḥ, ha. Ad tent-naf dagi. Mqabalent akk. Ad tent-naf dagi. Voilà. Tagi atta. Tqubel tagi. Dagi, c'est une fenêtre, c'est la même chose daɣen akked dagi. Mais. Aïe, aïe, aïe. Il y a matière à étudier, dagi, hein. Il y a matière à étudier. Même d ifsawen, même win ufella, hein. Win ufella, ara qi txeẓreḍ s daxel. Rien à voir, hein. Du coup, Justement, nekkni ass amezwaru nniɣ-as balak c'est une strate, mi asmi nufa akk lecɣal-agi belli ṭṭayen-tent. C'est-à-dire, ad twaliḍ akka ata? Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ belli, c'est-à-dire, si la nature, c'est trop parfait. Même la nature, de toute façon, tucin-tent lɛibad. Même si nature. Même dans la nature, il y a une perfection quand même. Il y a, Ah, mazal akessar, mazal akessar, ma twaliḍ. D amal i d-imal. D amal i d-imal ar lǧiha swa, iseyyex wakal dagi, après yedda yid-sen. Sufella-agi ṭṭayen-tent, ha? Ah, dagi c'est encore mieux. Ah, dagi c'est encore mieux. Dagi mazal-it, mazal-it, mazal-it. Wala tiwwura-nni i d-neqqar akka. Attan yiwet, attan tayeḍ. Ṣafi, ttwali yiwen akka, yiwen akka. Yal seg-a, wa Saɛdiya. Yiwen akka, yiwen lmil-agi, wa lmil-agi. Am akken c'est une muraille, yesɛa abrid gar-asen. Am la muraille de Chine. Am la muraille de Chine. Acu kan ɛeddi ɣer dinna, Samir, ad teffeɣ. Anda tebɣiḍ ad tsekneḍ? Nekkini cukkeɣ a Samir, c'est une muraille. Wali k lɛali akk sawnin, ah. Wali akk sawnin. Wali amek i d-truḥ. Akka di sagi, sagi. Après, tebɛ-agi, tṣubb truḥ akka. Yezmer lḥal, wwin-tt-id. C'est une muraille. Muraille, leḥḥun. Tebḍa lǧiha-agi, lǧiha-agi. Est-ce que zik sɛan les conflits, wigad-nni akked wigad-agi? Oh, non. Mačči non. L'histoire, c'est une... A Dda Ḥmed! Anda a Si Ḥmed? Anda a Si Ḥmed? Bɣiɣ ad s-iniɣ, est-ce que l'histoire, est-ce qu'il y a pas un conflit gar le côté-agi akked le côté-agi? Non. Ah oui. Qqareɣ le seul i yeḍran dagi-nna. Acu? Ayɣer justement le problème n conflit-agi, xir ad d-ḥkun mi wacu i d-nnan les détails ayɣer? Amek? Lorsqu'ils ont essayé de pénétrer à Zennad, nekkini wagi d-fkiɣ comme explication. Tamezduɣt zedɣen dihinna. Zedɣen dihinna. Ay ɛeddan, ur zdiɣen ara les plaines akka kulli xeddmen-tent i tyerza, kulli i tfellaḥt. Zedɣen dagi, xedmen la muraille-agi pour se défendre. C'est la seule explication. En 1825, yenna-k la première fois sxedmen akk les Turcs les canons. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sxedmen-ten dagi deg At Jennad. Di tqerruyt-agi Zarazen. Aḥutiw. Voilà. Oh, c'est vraiment ancien, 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 ancien. C'est énorme. Très, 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 très ancien. Et je pense pas que c'est naturel, hein. Franchement, ma twaliḍ par exemple la pencher, c'est vrai que c'est une plaque tectonique, tgrit-tent-id. Voilà. Mais la forme-agi-nsen, llan bedden. Et puis, d tafza, hein, officiellement. D tafza. Ah, c'est la roche de grès. D tafza. Neɣ qqaren-as le calcaire. Ar daxel ur neẓri ara, mi sufella-agi d tafza. Mais non, mais mačči d lqaseḥ. Mačči d lqaseḥ, xaṭi, xaṭi. Donc, tafza-agi, tafza-agi. Teṭṭayi, teṭṭayi. Ulac akk lbid gar-asen. Mi teṭṭayi, de toute façon. Tucin-tt. Xaṭer ayɣer? Deg ad nesken ma à l'échelle humaine, acḥal yeqmen. Anect-ila-ten. Yala, bac ad d-ini, ad k-id-sfehmeɣ. Voilà. Donc, dagi, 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 14. Bac ad d-sfehmeɣ. Wadihin, c'est détaché. Dagi, dagi d akrus. Ma d-iri, ma bɣa ad nɛeddi s daxel-nni. Wa tura dagi, dagi tura, hata, hata, tettban c'est une muraille, hata. Dagi tura tettban c'est une muraille, donc teṭṭef di sagi, après, truḥ arma d uksawen ukli. Ilaq ad nesken à l'échelle humaine. Acḥal yesɛa win-nni? Inǧer, dagi. Inǧer. Ah, oui. Tella yiwet lḥaǧa da, wala. Yerna ccɣel, même la distance. Inǧer wagi, ɣli i yeɣli. C'est étudié, dagi. Les moyens i sɛan bac ad ten-id-transportin. Bɣaɣ anda d-wwin acu-agi bɣaɣ, xaṭer apparemment deg mi d-nkumaṣi lǧameɛ-agi, nekkni yella wagina. Bɣan ad sani bada, la wadi ɣana. Arwaḥ ad twaliḍ ass-agi ddali, aniwa rebban akk ɣlin ar Karim. Amek truḥ tagi la ligne-agi, ha? Tagi tura tettbini mliḥ ad teṣreḥ. Ih, ɣli-d, ɣli. Ah, ilaq ad Asam. Acḥal? La randonnée, hein? La randonnée, ouais, bah, acḥal i ɣlin akk sayen, ouais. Twalaḍ acḥal i ɣlin akk icerfen akk sayen. Sûrement ad ilint akk d lebni. Akessar, ça y est, akessar, dayen. Mazal, mazal. Ah, fas taddu, hein. Icerfan-agi weɛren. Tigi bac ad wen-ṭṭfeɣ les images s wadda-agi. Eh oui. La nature est parfaite. Tellement parfaite que l'homme essaye de ne pas l'imiter, de la déstructurer, de lui changer de visage. Nekkini, franchement, amkan am wagi tura, neɣ la forme n les pierres-agi, ma amek akka xedmen. Heureusement, ṣubbeɣ-d ar dagi pour vous montrer ces images. Du coup, tura, ad beɛdeɣ encore plus. Ur zmireɣ ad d-iniɣ belli yella wacu d-igarben. Pas au sens igareb-d. Mi ara wen-d-sekneɣ lḥiḍ, c'est-à-dire le renforcement. Nekkini, pour moi, c'est un renforcement, quoi. C'est quelque chose qui est en haut. Après, wagi ukli, zemreɣ ad d-iniɣ c'est un renforcement, lḥaǧa yellan uksawen. Et la nature est trop parfaite pour s'en charger et pour défier le temps. Deg umkan-agi, après tant de séismes i iɛeddan, surtout yella yiwen, yeḍra-d 300 avant Jésus-Christ, où il avait détruit des villes entières. Et parmi les destructions grandes yexdem, le phare d'Alexandrie, 3 siècles avant Jésus-Christ. Dagi tura, voilà, qqiment quand même des traces. Heureusement, ulac lebḥer. Bon. Voilà, chez nous, Salim. Aql-i dagi ffɣeɣ-d presque tanaqbalt, ah non, Sruj, hadi Tanuksarin. Tura widak ɛerqen-iyi, xi ẓran belli nekkni à chaque fois ma ttfilmiɣ, cṭaḥ kan ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Ada sswat a Musa. Ur d-ufiɣ ara Dariya. Mi ad ẓreɣ zdat-i, yezmer ḥal ad d-afeɣ acu ad filmiɣ. Yezmer ḥal yella wacu yellan dihin. Yella wacu yellan dihin, Nadiya? Kra cerqen meqqren mliḥ, dan meṭṭayen. Dagi, dagi, dagi mliḥ. Ma nekcem ar taddart. Ah ouais. Inǧer sya, inǧer sya, inǧer syagi. Sûrement ɣer tefsawnin, yella wayeḍ ar zdat-agi dɣa, am wagi exact. Wagi seg la photo ad d-yali wagi. Wagi yeẓreb-it bab-is. Pas tout de suite, les gars. Chaud. Sûrement win ad d-yasen dagina, ad d-yas lǧiha-yagi, illa ucruf i yersen dagina, atan nenǧer-t-id akkagi. Dagi diɣen kif kif. Iruḥ akka, après akka. Nenǧer-t-id, la même chose. Xeẓẓer diɣ lqaɛ-agina, amek i s-xedmen, ha. Xeẓẓer dagi. Voilà. Xedmen lecɣal-agi. Akkagi. Axaṭer balak yella wi yersen dagi, neɣ dagi diɣ la même chose. Yenǧer dagi, sûrement d abɛaḍ i d-yusan akkagi, neɣ ssawlen i d-yeɣli akkagi. Neɣ yella win yenǧer din akkagi. Yettban, yettban belli yenǧer. Akken ma ya. Tout droit i iruḥ. Ad ukat sya ad zewwiɣ. Ẓriɣ, de toute façon, mi yella wanda imal, iban tura amal imal, la nature i t-yesxerben. Soit iseggex wakil après yedda netta, neɣ amek. De toute façon, iruḥ tout droit. Amek i s-qqaren jemɛin? Oui. Ma d lbissa neɣ kan akka. Wagi, de toute façon, toujours d ṣṣur-nni i d-ikemmlen akka gar dagi. Lɛaṣer ṭhur. Wa dagi ccwah dagi tmeqbert, deg-s akk ayen tekseb. Dihin, tafeḍ cukkeɣ ma mni d-ɛedni. Ad ya Rebbi kan nufa aman tura dihin. Akka kan dagi. Ah, dagi iban-d, c'est vrai. Ah, wa, f nutni ixedmen lǧameɛ dagi, ça veut dire quelque chose, neɣ xaṭi? Acu teqqareḍ? Ruḥ tadek. A Si Ḥmed. Nɛam. Ruḥ عليك. Acu ɣas-ik d lǧemɛa-agi Miftaḥ? Ruḥ, ruḥ. Lǧameɛ mačči iga lǧameɛ n wedɣaɣ, mi d-kecmeḍ ar dagini, yesɛa lɛibad ameqqran, ur tezmireḍ ad teqqimeḍ dagi weḥd-k. Tasebbat n waman teččur daxel, mi aɣrum ikker da yella daxel, tazart tella daxel, deg wasmi sɛawden lɛelm-agi, nekkini ur sɛiɣ ḥetta deg. Zik mačči akka i iga. Ma zik mazal ma teqqimeḍ dagi. Iban zik yesɛa tawwurt n dderb-agi n wadda. Yesɛa ṭṭaqa n ccilat, ma d-ikcem s yinni ubeḥri, ad k-ineɣ usemmiḍ. Ad k-ineɣ usemmiḍ, badi, ass akka anda akka daxel, yesɛa tawwurt. Deg asmi sɛan deg-agi, ulac lquca, ulac lhiba, ulac. La yettqaḍa, ad qerɛeɣ tawwurt-nni ad tawiɣ yid-i. Ulac. Ça veut dire, lǧameɛ qqareɣ, mi tnuleḍ, terminé. Ẓer kan abernus n baba-k, talaba n baba-k. Ma ur s-tgiḍ ara leqder, dɣa aṭas, c'est terminé. Lmut, lmut dɣa kan yid-s. Iban yewwi-tt yid-s, terkes-as merra ẓẓuɣer-s. Wagi mi yekfan. Win wadda yid-s. Jemɛen asisay. Jemɛen wadda diɣ, yesɛa lhiba d tameqqrant. Ṣṣeḥ deg-s. Ṣṣeḥ deg-s, jemɛen wadda, yesɛa lhiba d tameqqrant. Bṣeḥ tura, deg wasmi sɛawden, ur zmireɣ ara, tura, xala agi ur ruḥeɣ ara. Ṣafi, kmi sen-ttɛawaden, sen-ttɛawaden à l'identique n zik. Tbeddel-asen l'architecture. Lǧameɛ i lkul. Aql-aɣ nekni nesɛa lemqam, yernu lemqam mačči d akellex. Mi yeḥref ikkes-d awsul, ɛuddu billah, iderya benderya, tettaweḍ akken. Ah, tura mazal ugad, agad, agad. Umseḥ tura, wasmi sɛawden, terminé. Ruḥ. Ruḥ, ruḥ. Winna, ur kin ara ɛawed-iyi. Mi yeɣli-d uqermud rrest, mi yeɣli-d uḍar rrest, d yiman-is am zik. Kin icebbeḥ-iyi, kin ixdem-iyi tameɣra. Ixdem-iyi tameɣra. Mi tura xeddmen ǧwameɛ, ur rran asin iṣurdiyen. Yakan tura zik, zik ar tura. Zik ar tura akken kan ad tili tmeṭṭut d argaz ɣef tzemmurt, nesɛa deg Sidi Menṣur, dɣa as-tini a Sidi Menṣur, yerna-k, ṣer-iyi. Ad tali, ad tali ɣef tzemmurt, as mačči cciṭan, wa d-ɣli bɛid ccer, wa d-ḍerqer, ad tt-yaɣen. Deg wasmi s-kksen leɛcur, ad d-ɣli ɣef lehder, ad terreẓ, ad temmet. Donc ttḥaraben fell-aneɣ. Ttḥaraben fell-aneɣ, puisque nettaf-iten. Dagi umi qqaren, ttḥecciden lɛibad, teɛqar ddunit. Mi zik ttɛecciren. Leɛcur-agi, leɛcur-agi mačči wid i d-ǧǧan. Axel l'histoire, axel l'histoire i iruḥen. Remḍan beddat. Remḍan-agi, Remḍan-agi zeɛma ttkerrifen. Ulaḥ d Remḍan. La ur ččiɣ ara, deg ccix-agi qqaren wid ad mḥadan kakidis. Ad d-ḥkuɣ tarix n Remḍan. A Si Ḥmed, wigi sserɣayen tixurbin. Ha? Tixurbin, tixurbin, sserɣayen-tent. Tixurbin? Ih. Tixurbin, tixurbin ay d-rnu, ay d-rnu l'histoire n tmurt. L'histoire n zik n zik, mačči win n tura. Ulac anda ara tafeḍ lqesm uzemmur, ur tettafeḍ ara sɛant txurbin. Tiɣerbin-nni qeddment-d, ttqerriɛent laẓ. Aɛemmuc tnaḍ. Wagi, d aɛemmuc. D acu-t? Ur ẓriɣ ara mi aṭas. Ini-d ur ẓriɣ ara. Aɛemmuc xeddment da ɣer tbilewt. Di tbilewt-nni, wa s-ttmirin zzit, acama d-yufrar fell-as. Wa d-fken umbeɛd après, ad t-id-naɣ s trumit. Ad d-fken umbeɛd après lburakat. Wa teččeḍ, ad tuɣeḍ 24 ur tettaẓeḍ ara. Nnak d d winna swayes ur d-kemmlen ara Ṛṛuman At Jennad. Iṭerkiyen. Iṭerkiyen, am Asmi s-nexdem, asmi d-nɣer tamda. Asmi d-iqqen ar dagi, nexdem-asen le siège dagi, setten aqerrub-agi akked d zzit. Akin, wellah, ar tura ur yelli dra. Yella wawal-agi, ur yelli. Acu lmeɛna-s? Acu lmeɛna-s? Acu lmeɛna-s? Ad teǧǧ-iyi-d lɣella. Ad teǧǧ-iyi-d lɣella, tfellaḥt. Donc, lmeɛna n wawal d aseggas, d aseggas lɛali, aseggas-agi. Aseggas n lɣella. Aseggas-agi. Yeɛmer nwala ayagi. Donc, acu lmeɛna-s, a Si Ḥmed, ayagi, acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s tella lɣella. Donc, aseggas-agi, nezmer ad nini belli d aseggas n lxir. D aseggas n lehna. D aseggas n lehna. D aseggas, lɛibad ṛwan irkelli, lɛibad ṣeḥḥan irkelli. Axaṭer amkan-agi, meɛḍum. Axaṭer amkan-agi yesɛa lbaraka mliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer tura i d-yini. Qqaren-ak, lawliya i d-ɛawsen. Tessneḍ ad tkemmleḍ. Lawliya i d-ɛawsen, ata seg udrar ɛussen. Seg wanni mi d-asawen. S uḍar ur tt-id-rfisen. Umṣaḥ, ma fkan afad afus, ad iferrej lɣafel. Yeɛni wagi, meḥsub yeɛni, d awal-ik, yeɛni ad Ncallah, imi d iḥbiben-nsen. D iḥbiben-nsen. Yesɛa-d ula d tin. Ṣṣeḥ. Aql-aɣ nɛedda tura, on a dépassé lǧameɛ n Naḍur. Neffeɣ-d Château d'Aulnay. Tura aql-aɣ newweḍ-d taddart, Tiɣilt Iḥeddaden, ukessar-agi Izarazen. Ata dagi, nufa-d quand même un mur. Ça va, c'est la première fois que je trouve un ancien mur préservé. Wagi d lḥiḍ n ufrag. Ata rran-as dagi ttmektiɣ tura zik, mi ttarran ɣef ufrag ajaj. Tecfiḍ zik, a Si Ḥmed? Tiqerɛtin n zik. Ya, tiqerɛtin vertes. Lampulat n zik. Yak, yak. Wallah lɛaḍim. Voilà, zik i xedmen lḥiḍ, parce que ajaj, en cas de voleur, neɣ les agresseurs. Hein? Hein? Acu? Yeffeɣ-d lmur-nni dagi, ya. Tura ɣer fin daɣen, twalaḍ acḥal lqima yesɛa dihin. Ncallah ad ḥerzen, ad awin lmusée. Voilà. Dagi profitin, voilà, toujours lḥiḍ-nni. Iɛedda di sser. Tebɣa ad d-yerr ttejra. Attan. Dagi xedmen taɛrust. Rran ssiman. Après, twalaḍ ikemmel dagi. Atta lḥara taqdimt dagi, a xuya. Lḥara taqdimt. Tɛeddi tlemmast. Respectin. Et voilà, yeqqim wagi, voilà. Nṣubb-d i syin dagi. Acu nniḍen, a Samir? Nesɛa ara ssiman. Ssiman atan d ayen i yesxemmen. Wellah, asenduq-nni, si tama mazal dihin. Wik. Oui, rran deg-s lqermud. Axir tẓawin bla dagi tiqdimin. Akka tebna twali. Wa dagi ḥawi. Lmal mi tt-ixemmen dagi. Toujours ɣef lmur-nni, ya. Lmur-nni truḥ. Nida, nekk lliɣ ttfilmiɣ après walaɣ ṭṭlin deg uxxam, nekk dɣa setḥaɣ. Acu? Acu d-iqqar? Anta taddart i teqqareḍ? Truḥem syin, dima llankanin. Ad tkemmel kan. Donc, Samir, Samir akked Samir. Bon, dagi, donc, lḥal deg ṣṣbeḥ yekfa-yaɣ mi tura. Donc, wali akk le reportage. Leḥqa dagi, taddart Tiɣilt. Yufa-d Samir, lmut i tfada, vraiment lmut i tfada. Après, fkiɣ-d aman, vraiment aman-agi, kif qqaren, tezɣeḍ. Yerna tfaqeḍ d aman tala. D aman n lbir, donc ad wen-ibarek Rebbi. Igerdan-agi mecṭaḥ akk, isem-ik keččini? Ha? Maya, kemmini? Liza. Kemmini? Anayis. Ad ken-iḥrez Rebbi, Maya, Anis, Liza, Samir, Ḥemid, ddan yid-neɣ, Ccix Racid. Ccix Racid. Busad. Busad, Muḥend, i ɣ-d-ifilmin mbeɛd, kul les images n twalam akk netta, ɣ-t-id-tessneḍ kulli. Donc, imdukal, timdukal, i d-itebɛen si tazwara armi d tura, njiw lehna d lxir, ad tikkelt-nniḍen ma yebɣa weḥnin, akka i ɣ-tt-id-qabel tmura n Leqbayel, vive kulli. Saḥit. Bye bye, allez. Bye bye. Bye bye. Aya, merci beaucoup, saḥit. Saḥit. Merci, saḥit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Dagi tura,